Iya lembut. Enggak lah. Gimana rasanya enggak? Enak pun. Ini Hah? enak. Jangan bohong. Enggak percaya. Pit, enak gak? Ceker, ceker, ceker. Apalagi tuh Mbak? Iya, kesukaan kamu ya. Ya ampun. Dan Makan bang, makan bang. Gimana Saskia rasanya? enak bun. Oh, Kurang gula bun. ya Allah, emang pakai gula. Enak bun. Gak kalah ya KFC kan?